Рагон ирон бӕгӕны. Ирон мифологимӕ гӕсгӕ ацы алӕмӕтон нызт нӕ къухы Сатанайы руаджы бафтыд. Хъыгагӕн, нӕртон сылгоймаг цы бӕгӕны скодта, уымӕн йӕ ад никуал базондзыстӕм, фӕлӕ йӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд фыхтой, уымӕ гӕсгӕ скӕндзыстӕм абон мах дӕр. Бӕгӕны сфыцынмӕ нӕ фыццаджыдӕр хъӕуы хуымӕллӕг йӕхӕдӕг, сӕкӕр, хъӕбӕрхоры задӕй конд ссад ӕмӕ мӕнӕуӕй конд цъата. Цӕмӕй нӕ бӕгӕныйӕн рӕсугъд сойджын хуыз уа, уый тыххӕй нӕ зады ссад басудзын хъӕуы. Цас ӕй тынгдӕр басудзӕм, уыйас бӕгӕны тардӕр рауайдзӕн. Нарты кадджытӕй йӕ хорз зонӕм, бӕгӕны куыд фӕзындис, уый. Кадӕджы афтӕ загъд ис. Уӕд дын цъиу бӕласыл куы абадти, уым хуымӕллӕг куы ратыдта, ӕртӕгагай дзы ахордта, уырдыгӕй дын куы ратахти, хуртуаныл куы абадти. Зады нӕмыг дын фелвӕста, зады нӕмыг куы ахордта, зӕхмӕ дын куы ахаудта, ратул-батул куы байдыдта. Сатана тынг зондджын сылгоймаг уыди. Уый уайтагъд фембӕрста хъуыддаг цӕй мидӕг ис, уый. Сау бӕгӕны хъӕбӕр хорӕй, йе нтуан та цӕмӕй кӕнгӕ у? Нарты Сатанайы бафӕрсут, ӕхсӕры къутӕрыл бур хуымӕллӕг, йе нтуан та уымӕй вӕййы. Ацы кӕрдӕг хӕдӕвзӕрдӕй зайы. Ӕмӕ йыл кӕм нӕй фембӕлӕн, иу ахӕм бынат не ссардзынӕ. Цы зӕххы гӕппӕл ӕрхауы, уый цалдӕр азмӕ йӕ мыггагӕй афтӕ байдзаг кӕны, ӕмӕ йӕ нал ссыгъдӕг кӕндзынӕ. Ацы хуымӕллӕг ӕз ӕрӕмбырд кодтон мӕ хӕдзармӕ ввахс, Сунжӕйы. Уӕдӕ абон кӕндзыстӕм хуымӕллӕджы кой. Хуымӕллӕг уырыссагау ӕй хонынц хмель. Адӕм ын йӕ миниуджытӕ рагӕй зонынц ӕмӕ дзы пайда дӕр незамантӕй нырмӕ кӕнынц. Мах дӕр абон нӕ рагфыдӕлты бафӕзмӕнвӕнд скодтам. Бӕгӕны сфыцынмӕ нӕ хуымӕллӕг нӕма хъӕуы, фыццаг уал ын хор бацӕттӕ кӕнын хъӕуы. Рагзаманты кувинаг бӕгӕны кодтой ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ. Сылгоймӕгтӕ сын хуымӕллӕг ӕмӕ хор цӕттӕ кодтой. Хор ӕхсадтой суадоны, ссад дзы кодтой ӕмӕ ӕрмӕст уый бӕззыдис кувинаг бӕгӕныйӕн. Абоны бон дуканиты цы нӕ ис балхӕнӕн, иу ахӕм нӕй. Фӕлӕ хӕдзары конд бӕгӕныйӕ хуыздӕр уӕддӕр не ссардзынӕ. Не ссад цӕттӕ у ӕмӕ йӕ доныл азмӕстам. Гыццыл куы рафыца, уӕд та йыл цъата луӕрстӕй ныккодтам. Хъусдарын хъӕуы, цӕмӕй цъатайы ссад ма баззайа, науӕд нӕ бӕгӕны сивӕздзӕн. Ныр банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, цӕмӕй рафыца, уымӕ. Стӕй йӕ хъӕудзӕнис рафӕрсудзын ӕмӕ йӕ уӕларт сӕвӕрын. Вот у меня шишечки, готовые к сбору. Сейчас вот их нужно будет оборвать и быстро-быстро положить где-нибудь в тенечке. Хуымӕллӕг ӕгӕр раджы куы сӕмбырд кӕнай, уӕд дын уыдзӕнис ӕнӕпайда. Йӕ мидӕг сӕвзӕры зианхӕссӕг баргъӕдтӕ. Уыдон адӕймагӕн марг сты. Ӕмбырд ӕй кӕнынц Майрӕмы мӕйӕ Рухӕны мӕймӕ. Цы ран зайы, уымӕй дӕр бирӕ кӕнгӕ у. Ауон куы уа, уӕд ӕй суанг кӕфты мӕй дӕр ис ӕртонӕн. Фӕлӕ йӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Алхъивын йӕ къуызыртӕ дӕ къухы. Кӕд уайтагъд ӕмраст уой, уӕд цӕттӕ у. Ацы кӕрдӕг нӕм тропиктӕй ӕрбацыдис, хауы хилӕг зайӕгойты къордмӕ. У тынг цардуарзаг, ӕндӕр куыд ныффӕрӕзта Уӕрӕсейы климатӕн. Уыцы миниуджыты руаджы апарахат ис ӕмӕ йын ныр арӕнтӕ нал ис. Зайы Евразийы алкӕмдӕр. Бӕгуыдӕр хъарм бынат фылдӕр уарзы, фӕлӕ уазалы дӕр хорз рӕзы. Уыцы миниуӕгӕй тынг пайда кӕнынц немыцӕгтӕ ӕмӕ англисӕгтӕ. Уыцы адӕмӕй фылдӕрӕй ничи уарзы. Англис кӕд армытъӕпӕнӕй фылдӕр нӕу, уӕддӕр паддзахад хуымӕллӕгӕн рахай кодта зӕххытӕй 2000 гектар. Зилынц сӕм куыд стырдӕр хӕзнамӕ, афтӕ ӕмӕ дзы сӕхи бӕгӕны кӕнынц. Мах бӕгӕныйӕ уый хицӕн кӕны йӕ фысыны ӕгъдауӕй, йӕ хуызӕй, адӕй, уӕвгӕ алцӕмӕй дӕр. Алы адӕймагмӕ дӕр. йӕхи фыдӕлты зонд хуыздӕр кӕсы. Афтӕ мӕнмӕ дӕр нӕхи бӕгӕны фыцыны ӕгъдӕуттӕ растдӕр кӕсынц. Стӕй йын йӕ адимӕ цы ис абарӕн? Уый мӕ сразӕнгард кодта бӕгӕны сфыцын ӕмӕ ӕртӕккӕ сымахӕн дӕр равдисдзынӕн. Сӕкӕры рӕстӕг дӕр ӕрхӕццӕ, ныккодтам ӕй зад ӕмӕ цъатайыл. Куыддӕр гыццыл рафыца, афтӕ йӕм нӕ равдысты сӕйраг архайӕг Хуымӕллӕг дӕр арвыстам. Ныр ӕй бирӕ нал хъӕуы. Иу-дыууӕ ӕнгуылдзы куы ныффыца, уӕд ӕй райсдзыстӕм ӕмӕ йӕ хъарм ран ӕнхъизынмӕ сӕвӕрдзыстӕм. Дыууӕ-ӕртӕ боны йӕ хъӕуы, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕнхъиза. Хуымӕллӕг гӕнты къордмӕ хауы, ӕмӕ уымӕй конд нозтӕй адӕймаг расыг кӕй кӕны, уый у, цы буаргъӕдтӕ дзы ис, уыдоны миниуджытӕй аразгӕ. Рагзамантӕй абонмӕ дзы адӕм хос кӕнынц, ӕххуыс у сӕйрагдӕр нервытӕ сабыр кӕнынмӕ, фӕлӕ дзы бӕрц зонын хъӕуы. Стӕй иннӕ хостимӕ йӕхи куыд равдисдзӕн, уымӕ хъус дарын хъӕуы. Бирӕ хостӕн сӕ тых фӕсӕтты, кӕцыдӕртӕн та фӕфылдӕр кӕны. Цыбыр ныхасӕй хуымӕллӕгӕй хос кӕныны размӕ уал уӕ дохтыртимӕ аныхас кӕнут. Благодаря наличию своим седативным свойствам хмель входит в большое количество различных сборов, представленных на современном рынке. Да? Хуымӕллӕг хилгӕ чи кӕны, уыцы кӕрдӕджытӕм хауы, ӕмӕ йе мбӕлтты хуызӕн уымӕн дӕр йӕ дидинджытӕ сты дыууӕ хуызы – сыл ӕмӕ нӕл. Нӕл дидинджытӕ азгъӕлынц, куыддӕр иннӕтӕй къуызыртӕ ӕвзӕрын райдайа, афтӕ. Уыцы къуызырты ис йӕ тых. Алыхуызон сойтӕй, минералтӕй ӕмӕ витаминтӕй у тынг хъӕздыг. Ис дзы витаминтӕ С, Е ӕмӕ B6. Мирен, кариофилин, фарнезин ӕмӕ гуми Мирен, кариофилин, фарнезин ӕмӕ гумулены руаджы та рӕсыд дӕр ӕрбадын кӕны ӕмӕ микробтӕ дӕр мары. Бӕрц куы зонай, уӕд дын тас ницӕмӕй у. Дохтырты уынаффӕтӕ куы нӕ ххӕст кӕнай, уӕд та дзы хъаст ма ракӕн. Депресси расайы ӕвзӕр ахады ахсӕн ӕмӕ тъӕнгты куыстыл. Аллергия дӕр дзы вӕййы. Ӕмӕ ма йӕ бон у бирӕ зианхӕссӕг миниуджытӕ равдисын. Фӕлӕ тӕф хорз кӕны. Ацы нозт бӕгуыдӕр фыдӕлтыккон бӕгӕны нӕу. Рагон нӕртон нозт куыд аразгӕ уыдис, уый, хъыгагӕн, ничиуал зоны. Фӕлӕ мах уырны, нӕ фыдӕлты ном ссаргӕйӕ, сӕ фарн немӕ кӕй уыдзӕн, уый. Бӕрӕгбон фидауы ӕртӕ кӕрдзынӕй кусарты хай ӕмӕ бӕгӕныйӕ. Алкӕй хӕдзар дӕр нӕ хайджын уӕд бӕрӕгбоны уыцы ӕртӕ фидауцӕй.